Aqyawf-euq heuzir lafkhoer manq tanqlav manrhaw maqlaq. Manq tanqlav teu-aq, manq khawf maqngeur, manqli jeu khawf maqngeur-a jer. Yawzaq-aer ghae ngae nae ngaqda aernaeq laf-eu. Teumirnae manq tanqlav laer kur-eu mae. Manq tanqlav teu-aq, garma garyaq-anr can-euq mae. Garma garyaq byov-ir-awr nae, garma marlar nar-aq, manq tanqlav khawf maqya mawr-a. Teumirnae, paqmir kaqpu lafkhoer dawqdaq jav yaf-eu taefmae. Nganyaf miqsawr yaq, jeqgaf-eu garma yawmuiq-eu mawr-euq jeqma maqloq nya. Nganyaf lo tiq mawr jawr lawnmr-aq, mrmyawq pov-ir-awr nae Nairbasar-anr tawq-anr ir-eu ma. Aerkhawf, lo yeur-eu pyur maqloq mirnae ngaqda-anr yasar ler nga. Mirnan nan aqbawr caflae mawr-euq aqyawf lo manq tanqlav naeq-aer par ma laer aer law mae. Nawqda bae gha ja tawv ler-a. Taqlav laeq de nymr pov-aq siqnya mar laq? Ngar ja cawq ler hawr ma. Khoerngae nan lo-euq garkawv garma garpaer-anr jaejae dzeur ma. Lar maqlor. Jarsar dov mir-a laq? Dov mir-a ma. Tsawrmawq mawq-ir ngaq siq ma beu. Mawq-ir mir-a. Dawqda yarkur jawr nae de. Nawr mawr nar laqkhaq caer paq. Aqli po, nawr gar lavshaer le-or. Mardaer nuiv heu kapanq-eu tiq nuiv nyiq nuiv taef gar nae-euq, tiq nuiv-eu nae tser pyaq dovlar tiq pyaq-eu nae tanrsanr yar nae nmq lar gar haw nar, yawdui paq-aer zanqler paq-aer ghae nga le-aq. Aer ngar aer ngar da. Mirtsaq heu tsanr-aq, aqkar aqma aqda shir byov khawf nae-aq, zaqzir oeqzir keuvni-eu nawmaf yawmuiq-aer lavsav taq-a de. Ngar tiqpyaq bidaef dzaeqlar nya-eu garma hawmawr taq ma da-or. Aqda-or, ngar Nairbasar-anr mrmyawq uqduq tiqgar siqnya-ir laer da. Lo tiq mawr jawr lawnmr-aq, mrmyawq tawq-anr dui meuq ngar da. Arlawr guiqlanq gar dur lar da. Mirnan hawq nan, maqseuq aqbawr caflae yawf-euq lo yawoer tiqgar jawr ma laer aer-a le. Aqdui pyaq-euq manq tanqlav naeq-aer-eu par ma laer tov-aer le da. Aqda-or. Ghawrma-or, aqbawr caflae manq tanqlav arpoeq uirsanr ni bif meuq-a ler ma. Aerkhawf, maqpar anq paq laer gur nya. Lirpo, aqma nae-eu taq pyur heu yur nae gheu-ir-awq, manq taqpar anq. Maqgeuf nya ma. Aqbawr caflae pyur mq-eu manq tanqlav oeq mawr geuf-aer-a toq. Aqda aer mirnae-eu aer le ma teu. Aqbawr bawr, aqpoeq dawq-ir jae naeq-aq sher. Oeqpaq gaq aqpoeq dawq-ir narhaq mawf nya laq? Khoerngae ba tiqpov, sanqpaq aqduimaf par mirkaq pu-anr lar ngae, garma yawdui shaq le-aq. Khoermirnae aqbawr, manq tanqlav canr-aer sanqpaq bijeq laer miqjeq lawr. Nawr jawr-eu maeq tiq yar pov byanr jeq mae. Manq tanqlav arpu-anr binaeq taq, nuima byan-anr yawmuiq bi lavsav-eu laer noeq-eu lawr ma. Aqyawf Aqli Pawr, nawr yamawr le ngaq-anr guiqlanq huiq mir-a. Nawr manq tanqlav tawq-anr nae guvtuv ir ghae le. Miqma gharduq ya taqdov lar nga, uqyaer nae dae cav jir tsawrhaq nga. Cawba mawf maqpar nya nga dawq-a, manq tanqlav deuq tawq-anr nae-euq aqbawr maqseuq bae-euq ya tawq-a naeq-ir nga le. Lo nae jir maqtawq ir hawr awqjae paq-ir. Nawq nae aer lof-eu awqlan nmr baw yawmuiq nga-e. Aqpiq ma maqganr lof ghoer bav kataq-aer nae-euq uqyaer yaer mir-aer lo jir maeq-ir nya, lawkeu jir maeq-ir nya, manq tanqlav pov jawr ma lawr. Tsaev-eu tsaev-eu, nawr manq tanqlav teu tae nar cu gaq taq-eu aqjox-aer anq ghae le. ดินถล่มเมื่อคืนนะครับ รถผ่านไม่ได้เลย ต้องปิดถนนชั่วคราวครับ ตายห่า ทำไงดีวะเนี่ย Yawdzanr paq tiq ghaq, lo mar mar maqle nya jer. Khar nawr khawf jaqdaev lar-awr ba tiq ghaq par-aer taq siq nga. Jeq mar jeq mar, garma gardawr tiq kanr jav-a siq. Aer-awq ni-aq, arcuiv-eu shaq jav, yawkanr le haw ma. Aqcawq-eu bav ler-eu mqdan nga nar, bawrcav laer bae mawf nga tae ler mq nar lor. Manqtanqlav tsanr nae gar ir nae li-or. Awq, ir ghae-aer tiq-a. Tsawrhaq anq laer-awq jawrjawr nga. Ba, bawrcav laer-anr nae ir ghae-aer siq-aer ma lor. Bawrcav laer jawr siqnya ma. Aqjeq ghae par anq-aer li-or. Lo tiq mawr-aer gheur nga laer ma haw tiq-awq. Lo gheur nae aqjeq tawqdzaq laer. Aermyawf ghaq tawqdzaq nga laer ma haw. Manq tawqnya nga le. Maqdur laer pyaeq lo ghawqmya tawqnya jeq-a. Lo aqnamq dzaq nga le bur-or. Manq maqaer mawf dzaq taef beu. Lar li-or. Lawr ghof-ir de. Ghof-ir ma de pi-or. Ngar ghof-ir de. Sar dovdov ghof-ir. Heu navni bif ngae maqanq nar tiqjeq maqngeur. Nawmaf taef ir naeq laer-anr ir-awq. Tiqlof ngaqmaf taef-aer laf smr beu le. Maqanq mawf gar maqka tir ngar le ngar. Nawq-anr mya, nawq-anr mya. Taqkhar lef-awr laer aqjeq hawqdzaq-aer maqhaw ghaq mawf-anr ghae. Aqnyir-awr, ngaq lof tiqpov cawba naeq sher aqnyir-awr. Ngaq lof tiqpov cawba naeq sher, nawmaf ni dav jawr-a laer. Myawq maeq bafkhar paq nga-aer. Myawq maeq bafkhar paq nga ler. Guiqlanq huiqma iqnan, nawr pyaq yamq jawr nawr jawrsaq paq maqsiq. Iqnan uqcif hawqcif nga, uqyaer hawqyaer le nga, ngaq pyaq khanr yaf-aer ma jawq gawr jav taef. Ghaq taef ghaq ghaq. Jawq ma jawq ma. Aerkhawf ni, anqlaf jawrlaf mr teu, nawq-anr yawmuiq ganr de. Nymr hawsher ngaq pyaq-anr daefdzaq gar, hardzaq mawf-eu jeq yadzaq, hargeuf mawf-eu jeq yageuf. Ur, yawmuiq taef mae. งั้นหนังไปหอย มา งั้นมึงไปหอย มา งั้นไปบีฮอ Aqnyir taq lavsav laer aqnyir bi haw. มา ไปหอย มา งั้นมึงไปหอย Hae, aer maqgaq ler laer aqnyir bi haw-aer nar. Diqsaef ma nar iqnan-aq, aqnyir bae taq lavtseuv-aer nar, aqnyir bae taef lavtseuv-aer diqsaef ler tiqghaq ma iqnan-aq nar, aqnyir bae taef jeq khaeq laer tov-aer. Hae, mar aqnyir janr-aer haw, aqnyir janr-aer nar. Aqda-awq, aqda byaelar lar. Ngar nawr bae hmq-a ma, nuinoeq-awq tov ngar maqnoeq nya. Aqjeq ngar teu aqdir pov teu. Arnyaf mawq tanqlav teu anqkhoer laer ghae nga laer deuq nan. Maqngeur mawr narhaq-eu jeq nawr deuq. Mawq tanqlav teu aqda gharduq ghardanr tav coeq-aer siqnya ma nawr. Nawmaf huiq-a nar, aqma aqda dawq maqnar ni-eu, mawq khoer nae yapir aqkar zeu dawr laer ghae-eu uqtsaev nga nawr uqtsaev-euq li-or. Heu mawq teu-a taev gaqsaq gaqsaq jawr laf-aer lar. Aqdzawq tsanr nar tirsaeq dzae lar zaq-eu ghaq. Aqsur saer! Aqcawq dawqmyanr maqsaq dawr nya-eu teu. Hawsher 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 tsawrhaq, tiqjeq dawqcaf dawqjawr mq baw ni-euq aqgar par ir-aq ler-eu. Gawr yaf ngar gawr. Aqda-or, manq tanqlar teu yaq maqbaw nya lor. Maqbaw nya le-aq, tanqlar shawq tanqlar maqcaw nya mirnae. Aqda-or, manq tanqlar dawqbae saqpaq jeq khoer mawr ya. Nar aqda jeq noeqjawr-ir haw. Aqbawr jawrgar ir maqda, aqbawr naeq-aer jawr-eu nmr, aqpoeq deuq-ir yaer narhaq mae. Aqda-or, aqpoeq deuq-ir janaeq sher. Aqda maqja nya le-a, aqli janaeq sher, aqma hawr aqda narhaq ma. Aqma-iq, aqbawr nae janaeq la janaeq nya. Purngae pav, sanqpaq dir maqpur lar ngae, manq tanqlar jeq lar aqjeq. Aqjeq mirnae nar, sanqpaq teu aqpoeq nae manq tanqlar canr gaq-eu jeq nyiq-aer, nar aqda shaeq mar laq aqbawr teu de, manq tanqlar sanqpaq jeq luf mawr bae caw tae-iq jeq. Nar aqbawr jeq nan sawr caw tae laer siqnya ma laq? Maqsiq lawr. Nawr mae lawr. Aqda laer, aqda maqdaef le ngar siq ma-iq. Smrmawf dawq-ir arja jeq nawr janr laf-awr le-awq. Janr janr. Tawrkhawf aqbawr nuima jawrgar guv nya, aqbawr jawrgar yur mawf nya. Le-or, dawqnaeq lar sher. Uqduq tawr sher le-or. Yawzaq-aer ngae, aqda nawq-eu lof-euq manq-eu maernmr tov haw ma de le-or. Aqbawr heugar urgar dur-a le le. Maqlof le. Heugar maqlar minav-aer, aqbawr narhaq-ar siq, aqyawf jaqnan caw tae mawf mir-a laf laer. Aqli caw tae mawf mir-a nar, mawf mir-a le-or. Aqbawr-euq aerdawq narhaq nar, aqbawr caw tae-aer lof-euq sanqpaq-eu maeqnan caw tae gar dur mae de le de. Maqlof le. Yawawq laer tov taef le-or. Heu-aq, yawr tsaq-eu sanqpaq-euq aqpoeq dawq oer mae. Manq tanqlav khoer jeq-awr yawr tsaq-eu gar can ngae, Argaq laer kur-eu aqli yaq tiq ghaq aqyawf-euq ghaqkhaer geuf-awr bi caw tae-euq mae. Maqlawr khawf ngar dur ma-awr le, aqjeq yawr gar gar jawr-ir lof-a. Aqbawr ngar-euq, nawr ngaq-anr tiqjeq taq ngaeq de ngar. Nawr tiqjeq maqngaeq-awq ngaq, nymr-aq ngaq lof-aer maqpar ya anq nga. Aqjeq mir-a nga nar, ngaq-euq oeqpaq ghae-euq, ngar tarpaq-anr maqpar ya ir ngar jer nymr-aq. Ngar khawf ni-aq-euq, tiqjeq maqngar nawr lof yawshuif yawpar mawf nar-awq, yawpar ngaq lof maqyawr nar-awq, tiqjeq maqngar de. Nawr-a lawr-eq tiqjeq maqngar ngaq lof maqyawr khawf ni-a lawr. Iqnan mqpar arpir dov jir cur-a jeq-anr laf uqyaer yaer mirnae-euq. Maqghae nya ngar maqghae nya. Manq tanqlav ghae cawba ler maqjawr beu lawr, heugar maqcawba ler-euq manq tanqlav ghae tiq mawr-iq maqpar dzer mae laf-eu. Mqjawr mqjawr. Hawr-iq mawr jawr siq-eu ma-or. Nirpov. Or. Aqur, oeqpaq-anr gaqsaef mya lawr oeqpaq-or. Da-or. Manq tanqlav maqngaq siq-awr le-or. Aqsur ghawqnya nga jer da-or, sanqpaq manq tanqlav mir teu. Khoerngae nan, nangaq ni aqpiq miqma-euq arduv tawqdov naeq-euq ma. Arcuiv maqgar siq, puyaq manq tanqlav maqanq jir mirnae, aqduimaf pulan siq-ir nae ngaqda manq tanqlav cawq navmaqtser cu luf-a. Tsawrhaq-euq ghaq hawr-eu manq tanqlav-euq ghaq laer nar, aqjeq khawf mr shaq nya-eu mae. Aqpiq miqma aqyawf-euq tiq ghaq taef khawf, tiqpuq siq nuima gm-awr nae cawba naeq-euq mae. Aqjeq mirnae laer ngaq-anr maqnoeq dov coer nya. Aqbawr Cavlaev ngaqpyaq-anr hawr-eu manq tanqlav-anr sanqkhof ha lar ngae nan, gardmr tor taq-euq lof-aer, ngaq-anr khawf aryamq khoeryamq-anr ghofdaef ler gar dur mir-a. Sanqpaq manq tanqlav-anr jeq-eu aqpoeq deuq oer maqgaq haw-euq deuq yagaq ngae, mirma caerganq can-awr, aqyawf-euq zaqlanr jawrgar cawba naeq-euq mae. Khoertaf nar-aq, paqmir khaqpu lafkhoer laqkhaq caer nuisar of luf-eu mae. Sanqpaq manq tanqlav-anr jeq-eu aqpoeq deuq oer khoer, tiqyir sar tiqyir dawqdaq daqlaf-euq mae. Daq-awq, mirjeq aqli gaq aernaeq laf-eu, aqyawf aqbawr-euq maeqnan coe tae mawfnya aer-a le. Mar mar yaq le-or. Daq-awq. Heukawv-aq, aqpoeq dawq oer ja pyeuf-awr, ngaq da ja ka lef-eu mae. Aqpoeq dawq oer-aq, dawqdaq taef mir-aer, garma garyaq hawr-eu manq tanqlav lof-aer maqbyov ir-a. Aerkhawf, sanqpaq-euq ghaqkhaer khoerdeuq-aq, tiqnan sar-ir tiqnan lanqlar-eu mae. Ngaq da khawf siqnya-eu jeq mae. Ngar jir sanqpaq-euq ghaqkhaer tiq ghaq mae laer. Nar-aq, nawq-euq zir lafkhoer manq tanqlav mawrhaw maqlaq. Manq tanqlav teu-aq, manq khawf maqngeur, manqli jeu khawf maqngeur-a jer. Yawzaq-aer ghae ngae nae ngaq da aernaeq laf-eu, teumirnae manq tanqlav laer kur-eu mae. Ngaq da nyar-eu manq tanqlav-aq, yaq maqpuq nya jer. Manq tanqlav dawq ngaeq nya lawnmr-aq, ngaq-anr aernoeq naeqlaf nya-eu paq. Sanqpaq nae maeq-eu dawq manq tanqlav lof-aer aryoeq maqya caev ir ni.